Helo, Gruff Rees I fi, a fi sy'n perchen cwmni Mae Gwenyn Gruffydd, a ni'n byw mynd ar fferm Bryn Bach yn Dryslwyn gyda fe'n wraig a 2 o blant ifan a llew. A ni'n gwerthu mêl mynd, ond hefyd ni'n gwerthu cwyr Gwenyn, so beeswax, a ni'n gwerthu sawl cynnyrch o'r cwch Gwenyn reit a dros y Deyrnas Unedig I gyd. Wel, mae'r perthynas da fi ar Gwenyn, mae'r perthynas cymhleth iawn. Ambell waith i'n mynd lawr na, fi'n credu bod nhw'n licio bod fi na, so nhw'n pigo fi neu ddim byd. Tro nesaf fi'n mynd lawr na, wel, maen nhw'n grac just fel y graig ambell waith, a maen nhw'n pigo ti a chaso ti flat out. So, mewn ar un peth unrhyw anifal, bod chi'n gyfardd â ffarmo, ambell waith chi'n goffa watcho'r tarw, watcho'r buwch, watcho'r hwrdd na, ambell waith maen nhw'n iawn, ambell waith, bwp, headbutt yn y cefen, mae cadw Gwenyn gwmwr sy'n ffordd. Beth fi'n licio beth I fod yn mentor fwyaf yw I fi lli rhoi access I pobl I dod mewn i'r diwydiant ble heblaw y program hyn, falle bydde fe'n anodd iawn nhw'n neud ni. Bydd ti'n lwcus o dyn yn y pentre oedd yn ffarmo Gwenyn a dysgus I ffoni. Ond byddwn ni ddim yn byw mewn pentre le oedd boi o le oedd dyn yn ffarmo Gwenyn, bydde bod yn galed iawn I fi I mynd mewn i'r diwydiant. Os ych chi wedi meddwl o beth bod chi moyn cadw Gwenyn, bod hwnna'n 1 cwch, 2 cwch neu 100 nawr yw'r amser berffaith I wneud hyn. I ni ffili gwerthu cynhyrchu digon o mêl Cymreig yn Cymru i'r supplio'r demand, so mae'r gap yn y marchnad myna. Mae pob gram o mêl sy'n cael ei gynhyrchu yn Cymru yn cael ei werthu. Does dim shortage o gwbl, so bod chi moyn arallgyfeirio mewn I diwydiant arall, mae arallgyfeirio mewn I mêl yn gallu bod yn opsiwn dda iawn.